guys, may bunta guys. Diri may guys, panday guys yung gahi guys. Naghimo-himo sa pagpayag ba guys. Para na may tambayan ba guys, igot to guys. Tugan, na ako langgam ya guys. Tukmog kaon na sila kuan guys. Pamahon nagsaging. Ito panday guys. Nakagahi na panday na guys. Nahuman na yung project guys. Nakahimo na gyud siya kuan guys. Purok-purok ba. Lutuan dayon na kog bihon guys. Napoy isda na sab nagiluto na una, adobo mo na una paksiw but sa lutuan na basta mo na to. Kada diha guys. Wala nabusog na jud mi ana guys. Okay. Lamian man sila sa ako luto na bihon guys. Chamba-chamba ra man to eh. Wala mo kunog kuan. Nilutuan sa barko guys. Chip gok mo chowking ni guys. Ito lami guys. Ada diya nagstambay-stambay mi guys kay blessing na guys kay nahuman ang iya project sa purok-purok niya guys. Moto kada maorat to guys. Salamat din sa pagtan-aw.